hazırlıklarına başlayacağız. Kaleyi ziyarete gideceğiz. Ona dostluk elimi uzatacağım. Gittiğimizde kaleyi iyice teftiş edeceğiz. Böylece gücünü de görmüş olacağız. Surların ardında saklanıp bizimle savaşa girerlerse imparatorun ordusundan destek gelecektir. Muhasara aylar sürer. Biz ona hiçbir şey sezdirmeden gafil uykusunda basar gibi basacağız onu. Sen başımızdasın ya beyim. Düşmandan pervamız, zaferden şüphemiz yoktur. Yoktur beyim, yoktur. Ah, yüreğim deli taylar gibi eşelenmektedir beyim. Allah o fetih gününü görmeyi nasip etsin beyim. Yokluğunda post tutmaya durmuştuk. Şimdi bilenmiş pusat gibiyiz beyim. Davamız Allah'ın adaletini çakıl taşına dahi yazmaktır. Şimdi bu uğurda gaza edeceğiz. Ferman sultanımızdan şehadet Allah'tandır. Allah yar ve yardımcımız olsun. Eyvallah. Hüseyin Bey. Ertuğrul, oğlumun da, obamın da hükmünü yarın beylerin önünde verecekmiş. Görelim bakalım hükmü neymiş. Kendini ne sanır ki beyler önünde bize hüküm kesecek? Ettiği onca densizlikten sonra bizim hala ne işimiz var orada? Gitmeyelim ki yerin dibine girsin. Aklının ermediği şeylere karışma Sancar. Ertuğrul'un kellesini almayı senden çok ben isterim. Lakin her şeyin bir vakti vardır. Herkesin önünde itibarımız yerle bir oldu. O da yetmezmiş gibi alplerimizi öldürdü. Gayrı buna takat getiremem ben. Sancar, bir delilik etmeyesin. Mesele ciddidir. Vakit akıllı hareket etme vaktidir. Ertuğrul yarın Beylertoy'da hem senin hem de obamızın hükmünü vereceğini söylemiş. Anlamaz mısın? Geri durmak bize yakışmaz baba. Onun tehditlerine boyun eğemeyiz. Yarın sabah obamızın toyunda Bahadır Bey atı otağına kurulacak. Bahadır Bey, Ertuğrul'un toyuna tek yumruk olmuş çavdarların beyi olarak varacak. O vakit hükmünü ona göre verecektir. Ah Sancar ah. Hatunumun aklının yarısı sende olaydı ya. Ertuğrul'un ettiklerini yutacak mıyım sanırsın ha? O indi hükümranlık taslasın bakalım. Vakti geldiğinde asıl hükmü ben vereceğim. Destur var mıdır Bahadır Bey? Gelesin hele kırca. Aslan Hatun Beylerle birlikte otağında sizinle görüşmek ister Bahadır Bey. Yine ne işler peşinde bu yüzsüz avrat? Gidip görelim bakalım. Çok işimize yarayacaksınız soysuz. Her şeyi itiraf edeceksin.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Buyur otur Bahadır Bey. Beylerimle bir meseleyi istişare ettim. Sen de iştirak et istedim. Hayrola Aslan Hatun? Benden habersiz neyin istişaresiymiş bu? Toy hakkında diyeceklerim vardır Bahadır Bey. Obamızın beylik toyunu Ertuğrul Bey'imizin emriyle erteledim. Oban geldiği vakit iki kardeş obanın beyleri bir olup çavdarların beyini seçecekler. Buna ne haddin ne de gücün yeter Aslan Hatun. Ertuğrul'un kuyruğuna takılarak çavdarları ezdirdiği yetti. Buna artık müsaade etmeyeceğim. Sabah beylik toyu kurulacak. Siz korkaklar. Ne o Bahadır Bey? Bana da mı asi duracaksın? Beni de mi hançerleyeceksin? Bugün oğlunla Alplerin bir olup Uç Bey'imize asi durup kılıç çektiğini işittim. İki Alp'ini öfkenize heder etmişsiniz. Hala karşıma çıkıp obamı sana teslim edeceğimi sanırsın. Lakin kendini kandırırsın. Hele Ertuğrul Bey'imiz hükmünüzü versin. Ondan sonra ne edeceğimize birlikte karar veririz. Biz beylerle toy kararı aldık. Ertuğrul Bey ne karışır toyumuza? Ertuğrul Bey sadece Uç Bey değildir Bahadır Bey. Ertuğrul Bey obamızın şerefini korumuş, bu uğurda nece şehit vermiş bir yiğittir. İkiniz arasında tercih yapmak mecburiyetinde bırakma bizi. Sen kaybedersin. Ertuğrul Bey'imiz ne diyorsa o olacak. Kararımı beğenmeyen otağında durmasın. Er geç bu toy yapılacak. Benim obam buraya yerleşecek. Ben de bütün çavdarların beyi olacağım. Ertuğrul'la birlik olup beni obamdan edemeyeceksin. Şimdi bana güvenen beyler ardımdan gelsin. Kalanlara ise yazıklar olsun. Destur var mıdır ana? Buyur oğlum gel. Gözümün nuru. Yüce dağlardan sana oğlum. Hakkını helal edesin ana. Geldiğimden beridir senin hasret gideremedim. Saçının derine kurban olurum. Sen bizim tek güvencemizsin. Yeter ki başımızda ol. Döndük geldik. Bu bana yeter.
kendi elimle dikmiştim. Ağabeylerim bizden ayrıldı. Dündar'ı da obadan gönderdi. Yüreğim paramparça. Onlara bakıp hepiniz buradaymışsınız gibi severim. Ana. Dündar daha çiğdir. Pişmesi gerektir. Ben gereğini yaptım. Beyliğin de, ettiklerinin de bir bedeli olduğunu öğrenecek. Dündar'ın hatasını görmesini isterim ana. Ona kanin olduğunda onu obaya geri çağıracağım. Geri geldiğinde de ona mühim bir vazife vereceğim ki piştiğini bana kanıtlasın. Doğru dersin oğlum. Allah senden razı olsun. Gel Maria. Efendim? Günlerdir gözünüze uyku girmez. İçinizdeki öfkenin size zarar vermesinden korkarım. Biraz dinlenseniz. Ertuğrul geri döndü Maria. Ares uykuyu öldürdü. Ertuğrul'u öldürmeden bana huzur yok. Yine mi o uğursuz adam? Her şey onun yüzünden. Kardeşim de onun yüzünden öldü. Geceliğin karanlığa, gündüz güneşe karışıp ne yapacağı belli olmaz bir adam. Bir an bile tedbiri elden bırakamam Maria. Ertuğrul'u kendi kılıcıyla öldürmeden bana huzur yok. Anladın mı? Siz güçlü oldukça size kimse zarar veremez efendim. Ertuğrul bile. Düşmanlarınız sizden korksun. Ne var? Efendim kalede 2 askerimizin cesedini bulduk. Ne? Kim öldürmüş? Bilmiyoruz efendim. Hiçbir iz bulamadık. Ne demek bilmiyoruz ahmak herif. Siz ne işe yararsınız? Kalenin altını üstüne getireceksiniz. Bu işi yapanı bulacaksınız. Olana kadar da hiçbirinize uyku yok. Şimdi defol buradan. Emredersiniz. Efendim? Ertuğrul. Ya ona tuzak kuranın ben olduğumu biliyorsa. Ya bana oyun oynuyorsa.
İşte böyle Halime. İnsan tüccarlarından da, kahpelerin pusularından da kurtulup nihayet obama döndüm. Size kavuştum. Neler çekmişsin böyle Ertuğrul. Nasıl dayandın bunca eziyete? Allah'a sığınıp davamı, obamı, evlatlarımı, seni düşündüm Halime. Takdiri ilahi. Davamızı sürdürecek, evlatlarımızın büyüdüğünü görecek, seninle yaşayacak bir ömrüm varmış da. Allah ömrüne ömür katsın Ertuğrul. Bir daha yokluğunu göstermesin. Başımızda olmasan neler olacağını gördük. Gayrı hepsi bitti. Babamızın başında. Senin ve evlatlarımın yanındayım. Yarın dönüşüm şerefine Hanlı Pazar'da büyük bir toy vereceğim. Civardaki beylerin hepsi gelecek. Sen de anamla orada olasınız. Şöyle bize yaraşır bir toy kurulsun. Dost da, düşman da nasıl birlik ve dirlik içinde olduğumuzu görsün. Durun tedbir alın. Acele! Etrafını sarın! İl misin, cin misin? Açasın yüzünü. Yoksa kılıcıma doğrar seni. De hele kimsin sen? Selamünaleyküm Ertuğrul Bey. Aleykümselam atsız. Atsız da kimdir beyim? Hayrola? Sana büyük havadislerim vardır. Bize yolda tuzak kuranlardan birini yakaladım. Sana anlatacakları vardır. Nerede? Benimle gel. Haydi hepler peşine. Kimdir Portuk Bey? Belli ki üzerine alel almış biridir Turgut'a. Bana güçten, iktidardan, altından bahsedersin Emir Saadettin ama bir uç beyle bile baş edemedin. Ertuğrul Han da hepimizin önünde seni ezdi geçti. Bir vakitler yine burada satranç oynuyorum. Karşımda komutan Basilius vardı. O da aynı senin sarf ettiğin sözleri sarf ederdi. Ama lafıma riayet etmedi. Sonra da Ertuğrul onun kellesini aldı. Dikkat et. Aynısı senin başına gelmesin. Sana aramızdaki sulh ve handaki ortaklığımız için tahammül ettiğimi bilesin.
asla ispatlayamazsın Emir Saadet. Şu sırtındaki yara nasıl oldu? İyileşti mi bari? Hani şu Ertuğrul'un Albi Bamsı'nın tuzak yerinde açtığı yara. Emir Saadettin. Ertuğrul'a tuzak kurmam için Ekaterine o mektubu senin gönderdiğini bilmediğimi sanıyorsan yanılıyorsun. Altında mührün yoktu. Ama öfken oradaydı. Müsaadenle sana bir nasihatte bulunayım. Bir adam asla ispat edemeyeceği hayallerin peşinde koşmamalı. Sonu hüsran olur. Sadece hakkın ve hakikatin peşinde koş. Hakikat altındır. İki devlet arasında tesis edilecek sulh ile sandıklarımızı dolduracak çil çil altın. Şayet anlaşmamıza sadık kalıp kazancına kazanç katmak istiyorsan sözlerime riayet edeceksin. Evet. Ama yakında Konya'ya döneceksin. Sonra nasıl olacak? Burada Bahadır Bey var. Onu vekilim say. Anlaşmamız aynen devam edecek. Bahadır Bey. Onun ve oğlunun öfkesini anlı pazarda gördüm. Biz de öfkeliyiz. Öyle değil mi Ares? Peki ya Ertuğrul'un öfkesi? O ne olacak? Dün gece kalemde 2 adam mı öldürüldü? Ve yapan hala yakalanmadı. Ertuğrul'un gerçeği bildiğinden şüphe ederim. Dün geceki olaya da parmağı olduğunu düşünürüm. Sanki hakikati bilir de bize oyun oynar gibi. Müsterih olasın Tekfur Ares. Ertuğrul tuzağı kuranın sen olduğunu bileydi. Çoktan hanla pazarda kelleni alırdı. Bugün Eyler toyunu kuracak. Tüccarlara saldıran eşkıyalarla kendine tuzak kuran adamın peşine düşecek. Senin yaptığını öğrenmeden biz onun işini bitireceğiz inşallah. Belki de Konya'ya dönmen gerçekten iyi olacak Emir Saadettin. Biz burada Ertuğrul'un sonunu hazırlarken sen de sultanın gözlerini kaparsın. Belki de hiç açamaz gözlerini. Sulh devam ettiği sürece Emir Saadettin. Çıkarlarımız birdir. O vakit sulhun kıymetini bilesin Tekfur Ares. Ertuğrul ölsün ki kazancımız daim olsun. Her şeyi bilirim. Ares'in bana tuzak kurduğunu, Alplerimi öldürdüğünü, hayatta olduğumu öğrenince sizi peşinden gönderdiğini, elimizden kaçıp koşa koşa ona gittiğini, her şeyi. Öyleyse neden beni öldürmüyorsun? Bildiğin her şeyi anlatacaksın. Hiçbir şey bilmiyorum. Konuş ki fazla acı çekmeden ölesin. Her şeyi anlatacağım. Ares, Alperimle bana tuzak kurduğunda sen de orada mıydın? Sefere gideceğimi nereden bilirdi? Gece bize haber geldi. Eşkıya gibi giyinmemizi söyledi. Ares'i gördüğümde o da öyle giyinmişti. Seni öldürmeye gideceğimizi söyledi. Sultan Sefer'e karar verdikten hemen sonra Ares'e ters haber uçurmuşlardır. Ares'e sefere gideceğimizi kim söyledi? Yemin ederim bilmiyorum. Yanında Ekaterina vardı. İkisi de senin öleceğinden o kadar emin ki keyifle
Ertuğrul'a senden almak için yemin etmişti. Demek o da bu işin içinde. Ona bunu kim söyledi? Sultanın yanında olan, bu sefere gideceğimizi bilen herkes zan altındadır. Emir Saadettin doğrudaydı beyim. Emir Saadettin benim gözümde şüphelidir Artur Bey. Ertuğrul'un dönüşü her şeyi alt üst etti. Daha sen güçlü ortağımız Emir Saadettin Konya'ya dönüyor. Bu işlerimizi zorlaştıracak. Ama bunun da altından kalkacağız. Ertuğrul'a karşı yeni hamlemiz ne olacak? Ertuğrul ona tuzak kuranın ben olduğumu bilmiyormuş gibi davrandı. Gerçekte bilip bilmediğiyle ilgili şüphelerim var. Dün gece kalede öldürülen askerler de bu konudaki şüphelerimi arttırdı. Bu işin içinde Ertuğrul'un parmağı olabilir. Yani Ertuğrul'un bize oyun oynadığını mı düşünüyorsunuz efendim? Her şey mümkün. Ertuğrul sadece güçlü bir savaşçı değil, aynı zamanda zeki bir Türk beyi. Unutmayın, Emir Saadettin bile onunla baş edemedi. Türkleri yok etmenin yolu Ertuğrul'u yok etmekten geçiyor. O zamana dek biz de zekice davranacağız. Gücümüzü toparlayana kadar tek muhatabımız Ertuğrul olacak. Dostluk elini geri çevirmeyeceğiz. Ama bir yandan da sezdirmeden etrafını çevireceğiz. O bize oyun oynuyorsa biz de ona oyun oynayacağız. Elimizden kaçıp kaleye gittiğinde Ares'le ne konuştunuz? Pazar anlaşmasını bozduğun için sana çok öfkelendi. Pazarın ticaretini bitireceğine yemin etti. Nikea'dan gelen bir tüccar var. Niko, onun sağ salim kale gelmesi için beni gönderdi. Gelecek o tüccar. Birkaç güne gelmesi bekleniyor. Beyim. Emir Saadettin Franklerle ticaret yürütmek için anlaşmaya koydurduğu bu tüccar galiba bu adamdır. Yine mi Emir Saadettin? Bahadır pazarı almaya kalkmadan mutlak Ares'le pazarlığı yapmıştır. Bahadır'ı buraya getirten de Ali Erbey'in otağına göz getirten de oydu beyim. Her taşın altından Emir Saadettin çıkmaktadır. Gayrı başı o taşla isimlendir burayı. Bildiğin her şeyi anlat. Geleceğim ama izin ver. Hamsi, gereğini yapasın. Sultanımıza öğrendiklerimize haber edecek misin bey? Haber edeceğim artık bey. Sultanımız Emir Saadettin'in nasıl bir hain olduğunu öğrenecek. Haksız. Tezkereye varasın. Senden malumat bekliyor olacağım.
Hazretleri? Ne yapacağız? Fermana karşı boynumuz kıldan ince. Söyle beylik alametlerini hazır etsinler. Toydan sonra da Konya'ya dönüş için hazırlıklar başlasın. Ola Harman ola. Ben de Emir Saadettin'se başladığım işi yarım kovmayacağım inşallah. Geldiğinden beri bela üstüne bela açar başımıza. Gayrı gözü iyice dönmüş. Ertuğrul Bey'e kılıç çekmek de ne ola? Ne bu adamdan ne de Emir Saadettin'den bize hayır gelmez. Tasa etmeyiz. Ertuğrul Toy'da onun için en münasip karar verecektir. Hayme ana, bu adam hüküm dinlemez. O vakitte sonu Ural gibi olur kızım. Çok şükür bugünleri de gördük. Nicedir hasret kalmıştık tabii sevinçle. Daha dur bakalım kızım. Ertuğrul'un döndü. Turgut'la senin nikahını yapacağız ha. Ertuğrul, şimdi de benim toyumu erteledi. Çavdar beylerinin çoğu bana olan biatlarından döndü. Ah Ertuğrul. Ah, gayrı ona tahammülüm kalmamıştır. Kılıcım kılında durmamakta emir hazretleri. Öfkene hakim olacaksın Bahadır Bey. Oğlumla, annelerinle birlikte adama kendi anında kılıç çek. Ertuğrul elbette bunu karşılıksız bırakmayacaktı. Vakti gelene kadar sabredeceksin. Her şeye rağmen de onun elini öpüp biat edeceksin. Zinhar. Zinhar etmem. O vakit Çavdar Beyliğini de, Uç Beyliğini de unut. Dışarıdaki Oğuz beyleri de ona kayıtsız şartsız itaat ederler. Emir hazretleri, sen bana müsaade ver. Toyun ortasında o Ertuğrul'un kellesini alıp Oğuz beylerinin önüne dikeyim. Sen benim dediğimi yapacaksın. Sabredeceksin. Sultanımız beni Konya'ya çağırır. Lakin geri geleceğim. Vakti geldiğinde değil Ertuğrul. İstersen sülalesini kesin. Önce Ertuğrul'un senin ve oban için vereceği hükmü lehimize çevirmeliyiz. Bahadır Bey, şu lafımı mim koyasın. Eğer çavdarları birleştirip onların beyi olamam
Alplerim tuzağa düştükten sonra kahpeler dört bir yandan saldırmışlar. Yokluğumda kervanları yağmalayıp pazarın düzenini bozmuşlar. Aşımıza, işimize, huzurumuza göz dikmişler. Leş vuran, sırtlan sürüsü gibi dört koldan saldırmışlar. Hevesleri kursağında kalacak beyim. Sen döndün ya, evelallah. Hepsinin kellesini alacağız. Şu aşikardır ki Sultanımız Alaaddin Keykubat tıpkı buradaki beyler gibi Ertuğrul Bey'in hayatta olmasından ziyadesiyle sevinç duymuştur. Buna binaen Sultanımız uç beyliği alametlerini benim tevcih etmem için emir vermiştir. Eyvallah beylerim. Eyvallah. Ertuğrul Bey, hayırlara vesile olsun. Hayır olması için evvela aramızdaki hayırsızları temizlememiz icap eder. Sancar Bey'i içeri alın. Beylerimin önünde hükmünü vereceğim. Büyük savaşçı Lukas davamız uğrunda öldü. Onun yerine sizlerden birini kalenin komutanı olarak seçeceğim.
Bundan sonra kalenin komutasını sana veriyorum. Bu görevi layıkıyla yerine getireceğine eminim. Sana güveniyorum. Güveninizi boşa çıkartmayacağım efendim. Bu görev uğruna son nefesime kadar çalışacağım. Bir yandan Ertuğrul ile dost geçinirken, diğer yandan Türk obalarını kan gölüne çevireceğiz. Efendim, eşkıyaları satın alıp tüccarların kervanlarını bastık. Ama Türk obalarına saldırırsak sulhü bozarız. Obalara biz değil, başkaları saldıracak. Kimler efendim? Efsane şövalye, Titan. Onu çoktan çağırdım. Birkaç güne burada olur. Efendim, Titan çok tehlikeli biri. Başımıza çok büyük belalar açabilir. Bize Titan gibi biri lazım Kostas. Türkleri çaresiz bırakacak biri. Ertuğrul'un eli kolu bağlanacak. Ve ona son darbeyi ben vuracağım. İki Alpinle bir olup bana pusat çektin. Diyeceğin var mıdır? Ertuğrul Bey, birliğimiz ve dirliğimiz için tertip ettiğim bu mecliste Sancar Bey'in hatasını toylumuna ver. Yarayı kaçmak kimse için iyi değildir. Sancar Bey haddini aşmıştır. Bedelini de ödeyecektir Emir Saadettin. Şimdi Sancar Bey'in diyeceklerini işitmek isterim. Bey babamın hakkına tecavüz ettin Ertuğrul Bey. Bana da törelerimize uyup mukabele etmek düştü. Çavdar Bey olarak ben gereğini yaptım. Hırsınla haddini bilmezliğin iki Alp'in canına mal oldu. Bunun utancıyla karşıma gelip hata ettiğini söylemeni beklerken hala asi durur, haddini aşan kelamlar edersin. İyi Türk beyleri, içimize nifak sokacak bu Çavdar Bey'ini aramızda barındırmak istemem. Bugün bana kalkan pusat, yarın sizin kellenize inecektir. Uç beyine asi duranın hükmü verilsin. Seni irademle bu topraklardan sürgün ettim Sancar Bey. Tez, atınla pusatını alıp bu topraklardan gidesin. Aksi halde bir daha seni bu topraklarda görürsem kelleni almak için zerrece tereddüt etmem bilesin. Alple. Ertuğrul Bey! Oğlumu sürgün etmene müsaade etmem. İlla bir hata arayacaksan pazarı bana satmayı kabul eden kardeşin Dündar'a ve beylerine bakacaksın. Ne kardeşim Dündar?
ne de obamın beylerinin hatalarını hiçbir vakit yanlarına kar komadım Bahadır Bey. Komam da. Evvela bana itaat edeceksin. Eğer itaat edersen bu toprakları yurt tutmak için birlikte cenk ederiz. Aksi halde seni de obanı da Sancar Bey gibi bu topraklardan sürerim. Beni ata obamdan etmek için toyumuza bile karıştın. Bu mudur senin adaletin? Bu mudur senin uç beyliğin? He? Siz de haksızlığa karşı duracağınıza zulme alkış tutarsınız. Veil olsun sizin beyliğinize. Bahadır Bey! Yeter artık. Haddini bilesin. Haddini bilmezsen hükmün Ertuğrul Bey'in pusatının ucunda olur. Sakın ola sabrınızı zorlamayasın. Ertuğrul Bey bu toprakların uç beyidir. Siyasette, sulhte, gazavatta, ticarette ve emniyette